Բարի եկար իմ մեծ հայրիկ, բարի եկար Վանայ ձայն, միասին կարդանք, երգենք ու ձեռայիններ պատրաստենք։ Սորվինք հայրենիքի մասին, նոր երգեր երգենք միասին։ Ծանօթանանք կենդանիներուն, բոյսերուն, ծաղիկներուն։ Կը հանդիպինք ամէն կիրակի, Վանայ ձայնէն ժամը 5-ին։ Ունկնդրելու չմոռնաք 94,7։ Մեծ հայրիկ, ուշացանք, ահա եղաւ ժամը 5։ Ուրեմն սկսինք։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը, բարեւ ձեզ, բարեւ սիրելի ընկերներ, մեր փոքրիկ ընկերները, Լուսիկն ու մեծ հայրիկը, որ կ'ըսենք մենք ամէն կիրակի ժամը 5-ին չէ, ժամը 7-ին, մենք ժամը 7-ին, տակաւին Լուսիկը ո՞ւր է, ո՞ւր է Լուսիկ, ո՞ւր ես աղջիկս։ Հա, հիմա կը հասնի ուրեմն Լուսիկը, սիրելի ընկերներ, մենք այս պահին արդէն կը դիմաւորենք Լուսիկը, որովհետեւ ան հաւասիկ հասաւ, մեծ ասի ինչ անուշիկ, ասի ինչ անուշիկ հագուեր ես, որ տակաւին աղջիկս չսկսանք, ես միայն բարեւ կու տամ մեր ընկերներուն, որպեսզի զբաղցնեմ, մինչեւ դուն հասնիս։ Բարեւ, բարեւ։ Ասի ինչ բան, ինչ հագեր ես դուն այսօր։ Սիրեցիր այսօրվա հագուստներս։ Շատ անուշիկ, շատ անուշիկ։ Ընկերներ, այսօր որոշեցի, որովհետեւ անցեալ կիրակի մըրմէյտ հագած էի, չէ՞։ Այո։ Այս կիրակի որոշեցի վարդագոյն հագնիլ։ Ասի ինչ անուշիկ է, շատ անուշիկ է։ Ա, ինչ լաւ, բայց ասի շատ գեղեցիկ եղած է, այո։ Headphone-ը դնեմ։ Մեր ընկերներն ալ մեզ կը սպասեն, արդէն տեսնեն, որ դուն ինչ հագուեր ես։ Ամէն շաբաթ, ամէն կիրակի պիտի սպասեն, պիտի տեսնեն։ Մեծ հայրիկ, ես դարձեալ կ'ուզեմ մեր ընկերներուն յիշեցնել, դուն ի՞նչ է այս քու հագած տարազդ, որ միշտ մեր ընկերները կը հարցնեն, որ մեծ հայրիկը ի՞նչ է իր հագուստը։ Իմ հագուստը միայն մէկ տեսակ հագուստ ունիմ, աղջիկս, այո, գիտես դու, ի՞նչ է։ Արցախեան հագուստն է ասիկա, որպէս մեր աւանդական հագուստը։ Այո։ Այս զգեստն է, որ ինծի մեծ նշանակութիւն ունի։ Ատոր համար ես կ'ուզեմ նաեւ յիշեցնել մեր բոլոր ընկերներուն, որ մենք արդէն արմատներ ունինք եւ մեր արմատները երբեք պէտք չէ մոռնանք։ Նոյնիսկ եթէ օրերը փոխուին, պայմանները փոխուին, մեր զգեստները, մեր հագուելիքները, ուտելիքները, խմելիքները, ինչ որ կան, անշուշտ մեր նաեւ պէտք է դառնանք մեր արմատներուն, մեր աւանդական արմատներուն, որովհետեւ շատ կարեւոր է մեր պատմութիւնը, շատ Ուրեմն կարեւոր է մեծ հայրիկը հագած է հայկական Այո։ տարազ մը եւ չուզեր փոխել։ Ոչ, երբեք չեմ, լաւ, ինչու, առաջարկ կա՞ որ փոխեմ։ Նայեցէք, ասիկա արցախեան տարազս է։ Իսկ եթէ կ'ուզէք փոխեմ, տարբեր տարազ կա, բայց դարձեալ արցախեան։ Այո։ Չեմ կրնար փոխել ես ալ ընդհանուր հագուածքս։ Ուրեմն, մեծ հայրիկ, ես կ'ուզեմ այսօր շատ կարեւոր նիւթի մը շուրջ խօսիլ, որ գրեթէ, ասենք, բոլոր փոքրիկները հիմա կը լսեն, որ այդ նիւթին, ասենք, նիւթին հետեւանքով, ասենք, հարցեր կ'ունենան։ Եւ ի՞նչն են հեռախօսները։ Ես ալ նաեւ խօսել, աղջիկս, ասի շատ կարեւոր է։ Ես ալ կարեւոր նիւթեր ունիմ փոխանցելիք մեր ընկերներուն, որ շատ կարեւոր է, պէտք է սկսինք այլեւս իրենց բացատրել եւ դաստիարակել այս ձեւով, չէ՞։ Ընկերներ, մնացէք մեզի հետ, որովհետեւ այսօր դարձեալ նուէր կայ։ Պիտի ստանայ։ Ի՞նչ է նուէր այսօր, աղջիկս։ Տոմս մը նորէն Տրիոլենտ Ֆանար, որպեսզի երթան եւ խաղան եւ շատ հաճելի ժամանակ անցնեն։ Այս անգամ ես պիտի շահեմ, աղջիկս։ Ուրեմն, ընկերներ, մեզի հետ մնացէք, որովհետեւ քիչ ետք մեծ հայրիկը պատմութիւն պիտի պատմէ եւ այդ պատմութեան հետեւելով Պատմություն չէ, ոչ, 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 պատմություն չէ, այսօր մասնաւոր յատուկ պէտք է կարգ մը բաներ կան փոխանցենք, որպեսզի մեր ընկերները պատրաստուին, որովհետեւ մենք այնպիսի պայմաններու մէջ եւ ժամանակներու մէջ ենք, որ պէտք է անպայման թելադրանքներ տալ։ Լաւ, ուրեմն ասենք, որ քիչ ետք հարցում խաղ մը պիտի ունենանք, այո, եւ շահողը, այսինքն անուն մը պիտի ընտրենք եւ այդ անունը պիտի ստանայ տոմս մը, որպեսզի երթայ Տրիոլենտ Ֆանար եւ շատ հաճելի ժամանակ անցնէ։ Ուրեմն, ընկերներ, հիմա մեր ընկերներէն գրած են. «Բարի իրիկուն Լուսիկ, բարի իրիկուն մեծ հայրիկ, բարի իրիկուն Գալի»։ Եւ Սերժը գրած է. «Hi Լուսիկ, Serge was talking»։ Գիտես, մեր ընկերներէն մէկը ինծի հեռաձայնեց, ըսաւ որ ինչու՞ չի սկսաք, մէկ վայրկեան, երկու վայրկեան։ Տակաւին ուշացանք, չէ՞, կը սպասեն անհամբեր, որովհետեւ հիմա անոնք ալ դասերէն սորված, որովհետեւ քիչ վերջ պիտի պառկին, պիտի քնանան։ Այո, որովհետեւ 8-ին պէտք է քնանան։ Անշուշտ, շատ լաւ է։ Ուրեմն, մենք երգ մը լսենք առաջ։ Այո, ընկերներ, մենք եկէք միասին, մինչեւ բոլորդ միանաք, արդէն քիչ-քիչ կը միանան մեզի։ Այո։ Մինչ ձեր միանալը, եկէք միասին երգ մը լսենք, ունկնդրենք եւ հետո տեսնենք այսօր մեծ հայրիկը ինչ պատրաստած է մեզի։ Ես ալ ձեզի համար շատ հաճելի նիւթ մը պատրաստած եմ եւ միասին պիտի զրուցենք։ Շատ լաւ։ Լսենք։ Սպասենք։ Հեյ։ Բաւական մեր ընկերներէն արդէն մեզի միացած են։ Ալինը կ'ըսէ. «Hi, Լուսիկ, I miss you, ես ալ քեզի շատ կարօտցայ»։ Գալին կ'ըսէ. «Գալին եւ Լիանան են»։ Գալի եւ Լիանա միասին կը խաղա՞ք, միասին քով քովի են, միասին կը դիտեն։ Բարեւ, Լիանա եւ Գալի։ Հետաքրքրուած են շատ, չէ՞։ Մեծ հայրիկ։ Ուրեմն, որովհետեւ դպրոցը սկսաւ եւ այսօր կիրակի է, վաղը երկուշաբթի է, կարգ մը կէտեր պէտք է յիշեցնենք մեր ընկերներուն, չէ՞։ Անշուշտ, անշուշտ, շատ բաներ կան կարեւոր, պէտք է փոխանցենք։ 8-էն ետք հեռաձայն պէտք չէ ըլլայ, չէ՞, հիմա Լուսիկ կը դիտեն, վնաս չունի, հեռաձայնը կրնան իրենց հետ ըլլալ, որովհետեւ 7-էն 8-ը Լուսիկ եւ մեծ հայրիկ պիտի դիտեն, չէ՞։ Անշուշտ, որ գիտնան, իմանան։ Բայց 8-էն ետք մամային պէտք է տան iPad-ները, հեռաձայնները, հեռախօսները եւ մամային պէտք է տան, որպէսզի քնանան։ Քնանան։ Մանաւանդ իրենց դասերը եթէ վերջացուցած են, չէ՞, պէտք է պատրաստուած ըլլան ամէն ինչ գնով։ Պէտք է վերաքաղած ալ ըլլան մինչ մեր յայտագիրը սկսիլը, այսինքն 6-էն 7-ը դասերը կը վերաքաղենք, 7-էն 8-ը յայտագիրը կը լսենք, 8-ին կը քնանանք։ Իսկ եթէ քնանաք, զգոյշ, երազի մէջ ալ կու գանք երբեմն մենք։ Կու գանք, ձեզի բարեւ կու տանք, կ'երթանք։ Մեծ հայրիկ, երեք փոքրիկներէն մէկը, վարժարանի մէջ, այսինքն թատրոնի դաս կու տամ։ Փոքրիկներէն մէկը եկաւ ինձ ըսաւ, որ գիտես, դուն երկու անգամ իմ երազիս մէջ եկար։ Ով ասիկ տեսա՞ր։ Այս շատ խնդալիք էր, իրենց ի՞նչ տեսար։ Բաներ մը ըսաւ, չեմ յիշեր։ Այսպէս ինչ հաճելի է։ Հետաքրքրական, անշուշտ, անոր համար կ'ըսեմ, որ, այսինքն մի կարծէք, որ պիտի չտեսնէք մեզի։ Այո, այո։ Երազներու մէջ ալ կրնաք տեսնել։ Բնաւ չօգնի։ Մեծ հայրիկ, ուրեմն, ինչի՞ մասին պիտի խօսիս մեզի այսօր։ Մենք այսօր կարգ մը բաներ կայ, ես ուրեմն պատրաստած եմ թելադրանքներ մեր փոքրիկ ընկերներուն, որպէսզի իրենք ալ նկատի ունենան, օրինակ համար, աղջիկս, գիտես, երկու օր առաջ ինչ պատահեցաւ, օդը փոխուեցաւ, ձմեռը, կարծես ձմեռուան, այդ ձմեռամուտ ենք, աւելի ճիշդը, եւ անձրեւներ, տեղատարափ անձրեւներ գիշերը, գիտեք, եւ որոտում, որոտում մինչեւ առաւօտ, քիչ մը այսպէս ցնցեցին բոլոր կողմերը, եւ ամէն մարդ, անշուշտ շատեր Մեծ հայրիկ, ես գիշերը արթնցայ եւ այսպէս քիչ մը վախցայ, պէտք է վախնամ կամ պարզ բան մըն է։ Չէ, որովհետեւ հիմա անակնկալ միանգամայն այդ աղմուկը լսեցիր, բնական է, որ կը վախնաս, շատ բնական է։ Բայց սկզբունքով պէտք չէ վախնաք, որովհետեւ ասիկա բնութիւն է, որովհետեւ Աստուծոյ տուած բարիքներն են ասոնք, Աստուծոյ ձայնն է, չէ՞, երբեմն անձրեւով կը խօսի, երբեմն որոտումով, երբեմն ամէն տեսակ։ Բայց աս մէկը պէտք չէ մեզի վախի պատճառ ըլլայ, ընդհակառակը, մենք պէտք է փառք տանք Աստուծոյ, շնորհակալ ենք ըսենք, որ մեզի, այո, անձրեւ կու տայ, ջուր կու տայ, որպէսզի ջուր ունենանք, աւասի, ներողութիւն, ամբողջ ամառուայ շրջանին ինչ պատահեցաւ, ջուր չկար, ջուրերը կտրուած են, չէ՞։ Հիմա պէտք է անձրեւ ըլլայ։ Եւ գիտես, որ Լուսիկ աղջիկս, մեր հայկական եկեղեցական, ասենք, արարողութիւններու մէջ շատ հետաքրքրական, ասենք, արարողութիւն մը ունենք, անդաստանօրհնէք կ'ըսենք, կամ արտերը կ'օրհնենք, եւ անձրեւ բերելու, անձրեւ գալու յատուկ աղօթքներ կան, այսինքն, հողը մշակելու համար եւ այլն։ Ասոնք շատ կարեւորութիւն ունին։ Ժամանակին այդպէս էր, եւ որ արտերը պիտի հերկէին կամ պիտի ցանէին նոր, պիտի սկսէին աշխատանքի եւ այլն, այսպէս կու գային արարողութիւն մը կատարէին, որպէսզի ցանքը, բոյսը Աստուած առատօրէն տայ եւ որ ատոր ջուրը պէտք է, չէ՞, եթէ ջուրը չըլլայ, չըլլար։ Ուրեմն հիմա նաեւ պէտք է մենք ուրախ ըլլանք եւ շնորհակալ ըլլանք Աստուծոյ, որ մեզի կու տայ ճիշդ ժամանակին, եղանակին անձրեւ, ջուր։ Եւ վաղը ձիւն պիտի գայ, ձիւն ալ գալէն վերջը, անշուշտ կը տեսնէք, որ այլեւս ամէն ինչ կը փոխուի, սպիտակ կ'ըլլայ, լեռները ճերմակ, ճերմակ հագուած, այս գեղեցիկ։ Մեծ հայրիկ, ես ինչ որ նկատեցի, փոքրիկներ որ ուշադիր պէտք է ըլլան, նկատեցի, որ փոքրիկներուն գրեթէ քիչ մը, որովհետեւ հով է, ականջները կը ցաւին, քիչ մը փորիկը կը ցաւի, ուշադիր պէտք է ըլլանք, մեր վերարկուները պէտք է հագնինք, ինչու չէ, երբ դուրս ելլենք, գլխարկ մը դնենք, այսպէս մեր վերարկուին գլխարկը դնենք, որպէսզի մեր ականջները պահենք։ Եւ փորձենք, այլեւս պաղ ջուր չենք կրնար խմել, չէ՞։ Արդէն ես հիմա հոստեղը չորս կէտեր ունիմ, որ աւելի կեդրոնանանք ատոնց վրայ, որպէսզի նկատի ունենան, թէ այլեւս օդը սկսած է փոխուիլ, այլեւս ամառնային այդ բոլոր երազները անցան եւ սկսանք ձմեռ։ Ձմեռը կը սկսի եւ որ Լաւ, մտիկ ըրէք, ուրեմն, երբ որ ձմեռ է, ի՞նչ պէտք է ընենք, որ տաքուկ մնանք։ Լսենք։ Ուրեմն ամէն բան առաջ, երբ որ կը սկսինք այդ ցուրտ, պաղ օրերը պիտի գան, թէ քանի մը շաբաթ ետք, պէտք է նախ նկատի ունենանք տաք բաներ խմել։ Ինչպէս որ դուն ըսիր, պաղ ջուր պիտի չխմենք այլեւս, պաղ պաղ արդէն չկայ, վերջացաւ։ Այո, ուրեմն թէյ կրնանք խմել, այս տեսակ բաներ, կամ նոյնիսկ ուտելիքներուն մէջ ապուր, երբեմն պէտք է տաք ապուր ուտել։ Մանաւանդ եթէ բանջարեղէնները թող ըլլայ մէջը, չէ՞։ Ամէն տեսակ։ Ինչ որ սննդական բաներ են, անոնք շատ կարեւոր են, որովհետեւ ապուրը շատ կարեւոր է մեր մարմինին համար պաղ օրերուն, մանաւանդ աղիքները, որպէսզի քիչ մը կակուղ մնայ եւ կակուղ մնայ, այդպէս է, չէ՞։ Այո։ Եթէ ամէն օր սանտուիչ ուտենք, ամէն օր այդպէս պարզ սովորական չոր բաներ եթէ ուտենք, քիչ մը նեղութիւն կը զգանք։ Մեր աղիքները։ Ուրեմն պէտք է անպայման, այո, ապուր ուտենք։ Ուրեմն ատիկա ցուրտ եւ պաղ օրերուն հաճելի կ'ըլլայ։ Ամառը ճիշդ է, քիչ մը անյարմար է։ Իսկ ես ամառը, մեծ հայրիկ, ձմերուկ կը սիրեմ։ Օ, ամէնքս կը սիրենք, չէ՞։ Շատ համեղ է։ Եւ աղջիկս հիմա ախորժակս բացեց։ Ինչ են, ինչ են, վերադառնանք մեր յայտագրին, շատ լաւ։ Ընկերներ, դուք կը սիրէք ձմերուկ, ես իսկապէս շատ կը սիրեմ։ Ձմերուկ, Երեւանի։ Իմ ամենասիրած պտուղս ձմերուկն է։ Ես ամէն տեսակ պտուղ կը սիրեմ, բայց գիտես, աղջիկս, Աստուած ինչու համար ամէն մէկ եղանակին տարբեր տարբեր պտուղներու ժամանակ տուած է։ Այո, իսկապէս։ Մեր մարմինները, գիտես, որ սնունդի պէտք ունի, այդ նիւթերուն պէտք ունի։ Նարնջագոյն պտուղներու մէջ վիտամին C կայ, կենսանիւթ C-ն կայ, որ ձմեռը, որպէսզի հիւանդ չըլլանք, այդ կենսանիւթը շատ կարեւոր է։ Շատ կարեւոր, երբ որ ձմեռ ատիկա կ'ուտես, այդ ողջ տարուան, մինչեւ յաջորդ տարին արդէն քու մարմինդ ատի ընդունեց։ Այո։ Նոյնպէս խաղողը, նոյնպէս ձմերուկը, ինչ որ կայ, բոլոր պտուղներու մէջ, ինչ որ ունին այդ կենսանիւթերը, ատոնք օգտակար կ'ըլլան մինչեւ յաջորդ տարուայ համար։ Այսինքն ոչ միայն այդ օրուայ համար է։ Քիչ ետք երբ մեր ընկերները հեռաձայնեն, կ'ուզեմ գիտնալ իրենց ամենասիրած պտուղը ինչ է։ Կարելի է, այսօր այդ նիւթին շուրջ կը խօսինք։ Բայց ձմեռնային բան թող ըլլայ, որ հիմա գտնենք։ Ուրեմն, երկրորդ, պաղ օդին, ինչպէս որ ըսինք, այսպէս բանը խմենք, երկրորդը մեր հագուելիքներն ուշադիր դառնանք, որովհետեւ հիմա այլեւս այնպիսի եղանակ մըն ենք, որ տաք եւ պաղ իրար պիտի խառնուի։ Հիմա ինչ որ կը խօսուի, գալ շաբաթ հաւանաբար քիչ մը աւելի տաքնայ, վերստին տաքնայ։ Ուրեմն զգոյշ ըլլանք, հիմա որ պիտի սկսինք քիչ մը հաստ հագուիլ, գալ շաբաթ ետ պիտի սկսինք վեր հանել։ Ուրեմն նկատի ունենանք գաղջ ըլլալու գաղափարին, որովհետեւ եթէ լաւ հագուեր ենք եւ կը սկսինք վազվզել, մանաւանդ մեր պզտիկները, գիտես, այդ տարիքն է, որ հիմա գնդակներով վազեն, պիտի խաղան, պիտի քրտնին, երբ որ քրտնին, պիտի գան, տաքցան, սով պիտի հանեն վրանին եւ հանկարծ հիւանդ կ'ըլլան։ Անհանգիստ կ'ըլլան, ճիշդ։ Եթէ պիտի պարենք, օրինակ։ Օրինակի համար։ Այո։ Ատոր ուշադիր պէտք է դառնան։ Երրորդը, անձրեւը, երբ որ անձրեւ է, անձրեւած օրերուն, անձրեւի տակ չթափառինք, որովհետեւ մենք ալ փոքր էինք, պզտիկ էինք, կը սիրենք առաջին անձրեւին, կ'ուզենք անձրեւի տակ երթալ եւ այսպէս թրջուիլ քիչ մը։ Առաջին անձրեւին արտօնելի է, վնաս չունի։ Իսկապէս։ Բայց, այո, բայց ասկէ վերջ այլեւս ոչ, արտօնելի չէ։ Այո։ Զգոյշ պէտք է ըլլանք, որովհետեւ եթէ թրջուինք, կրնանք անհանգիստ ըլլալ, հիւանդանալ, եւ նոյնիսկ մեր ոտքերը եթէ թրջուին, առաջին անգամ մեր ոտքերէն կը սկսի։ Մեծ հայրիկի մը կոմենտ մը եկաւ, պարոն Հրայր Զաքարեանէն կոմենտ գրած է, գրած է. «Հալօ, այո, շատ շիտակ էք, մեծ հայրիկ»։ Բարեւ, պարոն Հրայր Զաքարեան։ Ուրեմն, ճիշդ է, չէ՞, որովհետեւ հիւանդ կ'ըլլանք հետո։ Անշուշտ, մենք պիտի զգուշացնենք, որովհետեւ մեր փոքրիկները, մեր երեխաները շատ կարեւոր են, գիտնան այս, անշուշտ մամաները շատ ուշադիր կը դառնան, բայց մենք ալ պէտք է մեր կարգին, քանի որ մեր ընկերներն են, այնպէս չէ՞, պէտք է մենք ալ մեր թելադրանքները փոխանցենք։ Ուրեմն ունենք նաեւ չորրորդը, ցուրտի օրերուն, երբ որ շատ կը սկսի ցրտիլ այլեւս, ինչպէս քիչ առաջ յիշեցիր նաեւ, աղջիկս, որ գլխարկ եւ վզոց գործածենք եւ ձեռնոցներ հագուին։ Այո, որովհետեւ ամենէ կարեւորը ականջներն են։ Քիթը եւ ականջը, եւ քիչ մը մսի, այնտեղէն կը սկսի պաղը իրեն վնասել եւ անհանգստանալ, մենք ինչ կ'ըսենք, ընդհանրապես գրիպ եղանք կ'ըսենք։ Ինչու՞, որովհետեւ լաւ ծածկուած չենք։ Հիմա ընկերներ կան, ես կը ճանչնամ, ես ալ ժամանակի այդպէս էի, բայց հիմա ոչ։ Ուրեմն, ընկերներ կան, որ մաման կ'ըսէ, «Հագուիր այս գլխարկը կամ վզոցը»։ «Չէ, մամա, չեմ ուզեր։ Չէ, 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 ինձ քաջ կը կարծէ» եւ այլն։ Այո, լաւ բան է, քաջ զգալը շատ լաւ բան է, բայց զգոյշ, բնութեան դէմ չենք կրնար մենք այլեւս դիմադրել, որովհետեւ պէտք է մենք ընդհակառակը պէտք է պաշտպանուիլ բնութեան դէմ, ապա թէ ոչ մենք կրնանք վնասուիլ։ Մեծ հայրիկ, դու ամենաշատ, ամենաշատ ի՞նչը կը սիրես, ամառ, աշուն, գարուն, ձմեռ։ Աղջիկ, ես բոլոր եղանակները կը սիրեմ։ Ես ամառ կը սիրեմ եւ գարուն։ Ես նայ, բոլոր եղանակները կը սիրեմ, բայց մէջէն ձմեռը ինչու կը սիրեմ, եւ որ ձիւն է, Կաղանդ պապուկը կայ, որովհետեւ ես Կաղանդ պապուկին շատ, ես Կաղանդ պապուկը շատ կը սիրեմ, բայց երանի գարնան գար կամ ամառը։ Եթէ Օստրալիա երթաս, աղջիկս, կու գայ ամառը։ Այո, իսկապէս, ընկերներ, գիտէք, Օստրալիոյ մէջ Կաղանդ պապուկը ամառը կու գայ, որովհետեւ միշտ տաքուկ է այնտեղ։ Միշտ տաքուկ է, ծովէն կու գայ։ Մեծ հայրիկ, ուրեմն ես պէտք է երթամ Օստրալիա ապրիմ։ Ոչ, արգիլուած է, ոչ, դուն հոս պիտի ապրիս կամ Հայաստան։ Գիտես, որովհետեւ ես ցուրտ չեմ սիրեր, ձիւն չեմ սիրեր, անձրեւ չեմ սիրեր, ցուրտը չեմ սիրեր։ Պիտի սիրես ասկէ վերջ, որովհետեւ Աստուծոյ տուած բոլոր օրհնութեան բարիքներն են ասոնք, մենք պէտք է սիրենք, որովհետեւ պէտք է բոլոր եղանակները սիրենք։ Անշուշտ, ատոր համար կ'ըսեմ մեր ընկերներուն ալ, որ պէտք է անպայման յարգենք եւ սիրենք։ Իսկ քանի յարգենք ըսինք, յարգել բան մէջ արագ մը միտքս ինկաւ դարձեալ, որ շատ կարեւոր թելադրանք մը կայ մեր ընկերներուն ըսենք։ Յարգել, ի՞նչ բան յարգել։ Մեր մեծերը պէտք է յարգենք։ Հիմա մեր ընկերները գիտեն ասիկա, բայց վերյիշեցում պարզապէս։ Օրինակ, երբ որ առտու դպրոց հասանք եւ վարժարանն ենք, մուտքին յանկարծ կը տեսնես, որ ուսուցիչ մը կեցած է։ Այսպէս կը մտնենք, առանց բարեւ ըսելու։ Առանց բարեւ տալու կրնաք, չէ, արգիլուած է, այդպէս չըլլար, ամօթ է, որովհետեւ մեզի չի վայելեր, մենք կրթուած ենք, չէ՞։ Ուրեմն կը մտնենք, նախ բարեւենք, բարի լոյս պարոն կ'ըսենք եւ զինքը յարգելով կ'անցնենք, կ'երթանք։ Այո։ Ինչպէս նաեւ ուսուցչուհին, եթէ պատահի։ Ինչպէս մեր ընկերները ալ։ Եթէ տեսնենք մեր ընկերներ, բարեկամներ եկած են մեզմէ առաջ եւ բակը նստած են, երթալ բարեւել, ոչ թէ ասենք կողմնակ երթալ եւ այլն։ Մանաւանդ եթէ տեսնենք մէկը առանձինը նստած է մեր ընկերներէն, ի՞նչ պէտք է ընենք, պէտք է մօտենանք, ընկերանանք, եւ ինչու չէ իրեն ալ հրաւիրենք մեր ընկերներուն հետ, որպէսզի բոլորս միասին նստենք։ Վստահ, վստահ։ Ասիկա շատ կարեւոր է, իսկ ատկից անդին ծնողներուն յարգանքը։ Նայեցէք, Լուսիկ աղջիկս, դուն ալ շատ լաւ գիտես, երբեմն դուն չարաճճիութիւն ըրած ժամանակին։ Ես ալ մեծ հայրիկիս խօսքը մտիկ չէի ըներ, ինձ մեծ հայրիկս միշտ կ'ըսէր՝ «Վերարկուդ հագիր»։ Ես ալ կ'ըսէի՝ «Ոչ, չեմ պաղիր», եւ յետոյ հիւանդ կ'ըլլայի։ Եւ մեծ հայրիկին կ'ըսէի՝ «Ճիշդ ես, մեծ հայրիկ, պէտք էր խօսքդ մտիկ ընէի»։ Եւ ասկէ սկսաւ խօսք մտիկ ընել, եւ ասիկ Լուսիկը հոս եկաւ։ Ապա թէ ոչ, ինչ պիտի ըլլար հիմա, չէինք ուզեր այդպէս ըլլար։ Ուրեմն մեր ընկերները նաեւ պէտք է յարգեն իրենց ծնողներուն։ Այո։ Ծնողները, մաման, պապան, եթէ բան մը ըսեն, պէտք է անմիջապէս ընդունին եւ որովհետեւ նայեցէք, փոքրիկներ, ձեր մաման, պապան ձեզմէ լաւ գիտեն, ձեր լաւ ըլլալը կ'ուզեն։ Բան մը եթէ ըսեն, որ ձեզի հակառակ է, մի կարծէք, որ ձեզի չեն սիրեր։ Ընդհակառակը, ձեզի սիրելէն է, որ կ'ըսեն այդ մէկը։ Այնպէս է, չէ՞։ Այո, եթէ ձեզի չեն սիրեր, կ'ըսեն, որ լաւ, մի հատ։ Ապա թէ ոչ կը ձգեն այսպէս, թող ոչ մէկ տարբերութիւն։ Օրինակ, պարզ օրինակ մը տալ, եթէ ձեզի չեն սիրեր, այսօր ձեզի կ'ըսեն, որ մտիկ մի ընէք այս յայտագիրը, գացէք պառկեցէք այլեւս, գնացէք, ժամը 7:30-ին։ Բայց որովհետեւ ձեզ այդքան կը սիրեն, ձեզ արտօնութիւն կու տան, որ մեր յայտագիրը հետեւիք, ապա քիչ ետք անմիջապէս անկողին։ Այո, ես պիտի հարցնեմ, մէկ-մէկ պիտի հարցնեմ։ Այո, մեծ հայրիկ, մինչ այդ ալ ըսեմ, անցեալ կիրակի մեր ընկերներէն Դրոն շահած էր եւ գնաց Տրիոլանտ խաղաց եւ մեզի իր նկարները ուղարկեց եւ ես նկարները տեսայ, շատ ուրախացայ։ Ուզեց տեսնել մեծ հայրիկ, մենք ալ երթանք խաղանք։ Այո, տեսնեմ ինչ լաւ կը ցատկռտէ։ Ընկերներ, որպէսզի դուք ալ շահիք եւ երթաք Տրիոլանտ։ Ես ալ կ'ուզեմ այնտեղ երթալ խաղալ։ Որպէսզի դուք ալ յաղթէք, քիչ ետք պիտի մասնակցիք եւ հեռաձայնէք մեր թիւերուն, որպէսզի միասին մրցում խաղ մը ունենանք եւ շահողը պիտի ստանայ տոմս մը, որպէսզի երթայ Տրիոլանտ Playground եւ երթայ շատ հաճելի ժամեր անցնէ եւ խաղայ Playground-էն ներս։ Եթէ չի շահի, գալ կիրակի, հաջորդ կիրակի, այո, անպայման։ Ամէն կիրակի մենք ունենք այս յայտագրի ընթացքին այս վիճակականութիւնը եւ անշուշտ հարցումի պատասխանը, ճիշդ պատասխանող է անշուշտ, չէ՞։ Ուրեմն, ընկերներ, հիմա լաւ մտիկ ըրէք։ Ուրեմն, ես մեծ հայրիկ պիտի խօսիմ պտուղներու մասին, որովհետեւ այսօր խօսեցանք պտուղներու մասին։ Այո, լսենք։ Պտուղները այսպէս կուտեր կ'ըլլան, seeds, այսինքն կուտեր կ'ըլլան, կը ցանենք, եւ յետոյ ծաղիկի տեսակով կը ծաղկի, բայց յետոյ մեզի պտուղ կու տայ կամ ծառ կու տայ, կամ բոյս այսպէս կու տայ եւ պտուղի կը վերածուի, նայած ինչ տեսակ պտուղ է։ Տարբեր տեսակի պտուղներ կան։ Ուրեմն, պտուղներու մէջ բան մը կայ, որ fiber կ'ըսենք, fiber։ Եւ այդ fiber-ը մեր մարմինին համար շատ, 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 շատ կարեւոր է, որպէսզի մեր մարմինը չչորնայ, այո, սնունդ ունենայ։ Եւ շատ ամէն տեսակի կենսանիւթեր ունի, այսինքն վիտամիններ ունին մեր պտուղները, եւ ամէն մէկ պտուղ իր յատուկ կենսանիւթը ունի, վիտամին ունի, այսինքն։ Ուրեմն, ամէն մարդ գիտէ, որ պտուղի մէջ շաքար չկայ, այդ մեր ճերմակ շաքարը գիտցած, բայց այդ, ասենք, այդ բնական, այո, բնական շաքարը կայ, բայց կալորիները քիչ են, այսինքն, մեզի համար սննդարար են, այո։ Մանաւանդ պտուղները շատ ջուր կը պարունակեն, եւ այդ ջուրը շատ կարեւոր է մեր մարմնին համար, որովհետեւ ճիշդ է, մենք շատ անգամներ ջուր մը կը խմենք, ուպ մը ջուր, քիչ մը ջուր, բայց մեր մարմինը այդ ջուրերուն պէտք ունի, չէ՞։ Որովհետեւ մարդու մը, ասենք, մարմինը շատ ջուր կը պարունակէ, եւ այդ ջուրը մենք պէտք ունինք։ Մանաւանդ երբ հիւանդ ըլլանք, ինչու մեզի կ'ըսեն ջուր խմէ, որովհետեւ մենք այդ ջուրը կը մաքրէ մեր մարմինը միշտ։ Դե գործիքները կ'աշխատցնէ։ Ուրեմն, այդ պտուղներու մէջի fiber-ն ալ շատ կարեւոր է մեր մարմնին համար։ Ընկերներ, անոր համար ամէն օր պէտք է պտուղ ուտենք։ Ինչ որ տեսակ ըլլայ տունը, խնձոր, բանան, նարինջ, չեմ գիտեր, ինչ որ ըլլայ։ Որեւէ մէկ տեսակ պտուղ կարելի է ուտել, պէտք է անպայման։ Ուրեմն այդ ալ ըսեմ, պտուղները տեսականի կրնան ըլլալ, այսինքն պտուղը կրնանք ուտել, կրնայ մաման կտրել այսպէս, շերտերու, եւ կրնանք ուտել։ Պտուղը կրնանք ուտել, եւ կամ եղածին պէս խնձորը իր կեղեւն ալ ունի իր առաւելութիւնը։ Պտուղը կրնանք հիւթի վերածել, juice այսինքն ընել եւ խմել։ Ուրիշ կրնանք կամ սալատ ընել։ Այո, կրնանք պտուղը չորցնել, այսինքն dry ընել, dried fruits, չոր պտուղ, այո, եւ շատ համեղ կ'ըլլայ, քաղցր կ'ըլլայ։ Կրնանք սառեցնել այդ պտուղները եւ յետոյ այսպէս smoothie շինել, որպէսզի պաղ ասանկ հիւթ մը, juice մը շինենք։ Կրնանք ինչ ուրիշ ընել, մեծ հայրիկ, այդ կարկանդակ պատրաստել այդ պտուղներով, բանանով կարկանդակ։ Ես, օրինակ, Jello-ի մէջ կրնանք դնել։ Ես պտուղով, օրինակ, համար կերպարներ կը շինէի։ Այո։ Խնձորը գլուխը կը շինէի, նարինջը մարմինը կ'ընէի, ոտքեր կը շինէի, կրնանք գալ շաբաթ փորձել։ Այո, այս տեսակ կերպար կ'ընէի եւ կը սկսէի կամաց կամաց այդ կերպարը ուտել։ Իբր թէ ոտքը կտրեցի եւ կերա սրբին։ Մեծ հայրիկ, ես կ'ուզեմ գիտնալ, քու ամենասիրած պտուղդ ի՞նչ է եւ ինչու։ Ես նարինջը շատ կը սիրեմ։ Ինչու՞։ Նարինջը, որովհետեւ կը զգամ, որ ատիկա ուղղակի ինձ համար դեղ է։ Այո, եւ թթու է, չէ՞, կը սիրեմ այդպիսի։ Կայ թթու, կայ քաղցր, վնաս չունի, կարեւոր չէ, բայց ամենէն շատ հիմա ճիշդ է, թթուն սկիզբը կը սկսի։ Կը սիրեմ ես։ Հաճելի է, հաճելի է։ Բայց ընդհանրապես նարինջը, ամէն օր ես մէկ գաւաթ պէտք է նարինջ ջուր խմեմ։ Եւ ատիկա ինձի կը զգամ, որ ուղղակի վիտամին է։ Այո։ Եւ գրիպի դէմ է, կը զգամ։ Եւ ընկերներ, ասենք, երկու տեսակ հիւթեր կան։ Այդ հիւթերը, որ մենք կը գնենք, անոնք լաւ չեն, որովհետեւ սուտական են, այսինքն իրական պտուղ, այո, շինծու են, իսկական պտուղներ չեն։ Այդ պտուղները մաման պէտք է ձեռքով քամէ կամ ուրիշ տեղէն, այսինքն գնէ, որպէսզի գիտնանք, որ իսկական պտուղի հիւթ է, juice է, այսինքն, եւ ոչ թէ այդ մեր juice-երը, որ կը խմենք, այդ մէկը շատ շաքար կը պարունակէ, գոյն կը պարունակէ եւ բնաւ սննդարար չէ։ Յատկություններ ունի, որ չենք կրնար գիտնալ, թէ ատիկա որքան մեզի օգտակար է, բայց լաւագոյնը ծառի պտուղէն քաղել եւ ուտել, այսինքն թարմ պտուղներ ուտել, բնական կերպով, չէ՞։ Ուրեմն մեծ հայրիկը նարինջ շատ կը սիրէ։ Լուսիկը, կրնամ մի քանի մը հատ ընտրել։ Կրնամ մի քանի մը հատ ընտրել։ Այո, ընտրել։ Կը սիրեմ շատ ձմերուկը, բայց առանց կուտի։ Ինչպէ՞ս պիտի ընենք, մեծ հայրիկ, որ առանց կուտի ըլլայ։ Նայ, աղջիկս, կը շերտես, հակառակը մենք այդպես կ'ընենք, պզտիկ էի։ Եւ երբ որ կտոր մը կը շերտես, այսպես կը բնենք, չէ՞, այսպես կը խածնենք, չէ՞։ Ուրեմն կը դարձնենք հակառակ, ետեւէն այսպես կոթով, Իսկապէս, այո, դգալի կոթով թք, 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 թք կ'ընենք, ամբողջ մէջէն կը թափուին։ Եւ որ թափուի, կը սկսի, այո։ Եւ շատ կը սիրեմ ելակ։ Ելակն ալ լաւ է։ Շատ կը սիրեմ։ Ես ամէն տեսակ պտուղներ շատ կը սիրեմ եւ տանձը կը սիրեմ, մեծ հայրիկ, որ շատ կարծր կ'ըլլայ։ Հաճելի, ամէն պտուղ հաճելի ինչ։ Այո, իսկապէս։ Լաւ, մեծ հայրիկ, ո՞ր պտուղը չես սիրեր։ Կրնայ ըլլալ չենք սիրեր։ Մէկ բան չեմ կրնար ըսել թէ չեմ սիրեր, բայց նախընտրելի, այսինքն, աւելի կը նախընտրեմ այնպիսի պտուղներ, որ ինձի օգտակար կը դառնայ, կը սիրեմ։ Այո։ Բոլորը օգտակար են, անշուշտ, ատ ըսեմ քեզի։ Ինչ որ եղանակին կը գտնեմ, օրինակ, հիմա դուն ելակ ըսիր։ Այո։ Ես ելակ ընդհանրապես Հայաստան կը սիրեմ ուտել։ Որովհետեւ գիտեմ, որ հոն Եւ մեծ է, շատ համեղ է, արդէն հոտը անուշ կու գայ։ Այնտեղ պիտի գիտնաս, որ թարմ է, իսկական է, ոչ մի քիմիական բան չի կայ մէջը, գիտես։ Նոյնիսկ եթէ կայ, ոչ աստեղի պէս, որովհետեւ հոս երբեմն ելակորիս մէջը պարապ է, այո, եւ խոշոր կ'ըլլայ, այո, գիտես որ իբր թէ վարունգ է կերածդ, այդպես որ հաճելի չէ։ Ամէն դեպս, ամէն տեսակ պէս մտօք ըսեմ իր եղանակին, ինչ որ եղած եղանակին։ Հիմա դժբախտաբար կամ չեմ գիտեր ինչ է, գիտութիւնը այնպէս առաջացած է, որ ձմրան եղանակին մենք վարունգ կը գտնենք, այո, օրինակ, ելակ կը գտնենք։ Առաջ ճիշդ ամառը կ'ըլլար։ Ամառ կը սպասէինք, որ վարունգ եւ կերաս ըլլար։ Շատ կը սիրէի։ Ինչու ամառուայ պտուղ էր։ Այո։ Եւ որ կ'անցնէր ձմեռը կու գար, ձմրան եղանակի Որպէսզի կարօտնանք, չէ՞։ Ճիշդ, ատոր համար կ'ըսի քիչ առաջ, տարին անգամ մը այդ, ըսենք, կամ ինչ որ պտուղ կերար, մէկ տարուայ քեզի վիտամինը կու տայ, այո, եւ կը մնայ քու մէջդ մինչեւ յաջորդ տարի նոր։ Հիմա ամէն վայրկեան վարունգ կ'ուզես կայ, ինչ որ կ'ուզես կրնաս գտնել, չէ՞։ Այո, ճիշդ է։ Ասիկա քիչ մը բնութեան դէմ բան մըն է, բայց լաւ բան մըն է, մէկ կողմէն, եթէ սիրտ ուզէ անպայման կը գտնես, չէ՞։ Այո, այո։ Առաջ կը Ես ձմերուկ շատ կը սիրեմ, բայց ձմեռը շատ ալ համեղ չ'ըլլար, որովհետեւ Բնական է, սառած կ'ըլլայ, սանրային պիտի տան եւ այլն։ Մեծ հայրիկ, ես անհամբեր եմ մեր ընկերներուն ձայնը լսելու։ Լսենք։ Լսենք։ Ուրեմն այսօր, ընկերներ, ինձ պիտի ըսէք, պտուղներու մասին ես խօսեցայ։ Տարբեր տեսակի պտուղներ կրնանք ուտել, յիշեցնեմ, կրնան ըլլալ, այսպէս խածնենք եւ ուտենք, կրնանք կտրտել, կրնանք չորցնել եւ յետոյ ուտել, այսինքն dried fruits։ Այո։ Կրնանք հիւթի վերածել, այսինքն juice-ի վերածել, կրնանք անուշ շինել, կրնանք յետոյ, չեմ գիտեր, կարկանդակի մէջ դնել կամ ուրիշ ուտելիքի մէջ դնել։ Նարինջը կրնաս դնել կարկանդակի մէջ, այո, աղջիկս տեսար։ Ուրեմն, ընկերներ, կը սպասեմ ձեր հեռաձայնները եւ կ'ուզեմ գիտնալ ձեր ամենասիրած պտուղները ինչ են։ Եւ մի մոռնաք, մեր թիւերը 71 74 8, արդէն հեռաձայն կայ։ Լաւ, 01-ը ըսենք, փորձենք, եթէ այսօր լաւ է, որովհետեւ անցեալ կիրակի խնդիր ունէինք։ Այո։ 01 245 250։ Յիշեցնեմ, որ այսօրուան նուէրն է Trioland-էն տոմս մը, որպէսզի երթաք եւ շատ հաճելի ժամանակ անցնէք եւ խաղանք playground-էն ներս։ Ընկերներ, յիշեցնեմ երկու թիւերը՝ 01 245 250 կամ 71 74 86 51։ Կը սպասենք ձեր հեռաձայնները, տեսնեմ եթէ իմ այս, մեծ հայրիկ, ձայն չկայ այստեղ։ Քիչ առաջ ունէինք ձայն, բայց հիմա ո՞ւր է։ Այո, Մեծ հայրիկ, դուն կը լսե՞ս։ Ոչ։ Ահա, արդէն հեռաձայն կայ։ Սկսա լսել հեռաձայն, զանգը լսեցի։ Ալօ։ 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 Չենք լսեր մենք։ Ինչու չենք լսեր։ Մեծ հայրիկ, գիտես, պարոն Հրայր Զաքարեանը կ'ըսէ, Ամերիկայի մէջ մենք առանց կուտի ձմերուկ ունինք, վստահ եմ Լիբանան ալ կայ։ Ինչ լաւ, ես ալ կ'ուզեմ։ Ամերիկա պէտք է երթանք։ Երթանք Ամերիկա։ Երթանք, լաւ պիտի գանք։ Okay, շատ լաւ։ Իսկապէս շատ կը սիրեմ։ Ալօ։ Ալօ։ Ո՞վ է մեզի հետ։ Ալօ։ Ես մէկը, պզտիկի մը ձայն լսեցի։ Լաւ, ընդհատուած է։ Ալօ։ Ալօ։ Ո՞վ է մեզի հետ խօսողը։ Սերժը։ Սերժ, ինչպէ՞ս ես։ Լաւ եմ։ Սերժ, մականունդ ի՞նչ է։ Խօսքը Էզաջյան։ Սերժ Էզաջյան։ Էլադյան։ Էզաջյան։ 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 Եւ Սերժ, քանի՞ տարեկան ես դուն։ 10 տարեկան եմ։ 10 տարեկան։ Սերժ, ամենասիրած պտուղդ ի՞նչ է։ Ամենասիրած պտուղը։ Ահա։ Հայերէնը։ Արաբերէնը ըսէ կամ անգլերէնը, ես օգնեմ։ Բանան, բանան։ Բանան, ուրեմն, բանան, նույնն է։ Շատ լաւ է, այդ ալ ունի իր մէջը, շատ համեղ է մանաւանդ առտուները, որովհետեւ մեզի եւ ուժ կու տայ, չէ՞, որպէսզի էներգի կու տայ։ Այո։ Եւ Կրնամ ուրիշ ալ ըսել։ Այո, ուրիշ ալ ըսէ։ Խնձոր։ Խնձորն ալ շատ օգտակար է։ Ապրիս, Սերժ։ Ցտեսութիւն։ Հեռաձայն ունինք։ Ալօ։ Բայց կարծեմ մեր headphone-ները, կարծեմ խնդիր մը ունինք։ Ալօ։ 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 Ո՞վ է մեզի հետ խօսողը։ Արուան, Սաբրի Թագիզեանի տարեդարձը։ Ա, ո՞վ ես դուն։ Ալին Բոյաջյանն է։ Ալին, ինչպէ՞ս ես։ Գիտես, մեծ հայրիկ, կրնա՞մ happy birthday երգել։ Այո, Ռիտային happy birthday պիտի երգես, երգէ տեսնենք։ Եկած ենք տօնելու, Մենք եկած ենք տօնելու, մենք եկած ենք ուրախութեամբ, Էլի Սարգսյանին տարեդարձին տօնելու։ Ապրիս, Ալին։ Գիտես, մեծ հայրիկ, ես անցեալ ուրբաթ Ալինին տարեդարձին գացած էի։ Այսօր ալ իր մօրաքրոջ աղջկան տարեդարձին էի։ Կան տպաւորուած է, ուզեց երգել։ Happy birthday երգեց։ Ալին, քու ամենասիրած պտուղդ ի՞նչ է։ Ալին։ Ալին, ալօ։ Ես պտուղ շատ կը սիրեմ։ Ամենասիրած պտուղդ ի՞նչ է։ Ալին, մտածէ։ Այո, ո՞ր մէկը համով է, ի՞նչ բան, ո՞ր մէկ պտուղ համով է։ Ո՞ր մէկը։ Առողջապահական է։ Առողջապահական է։ Այո, ո՞ր պտուղը շատ կը սիրես։ Ես բանան կը սիրեմ, խնձոր։ Օ, ինչ լաւ։ Ապրիս։ Մանգա։ Ապրիս։ Ինչ լաւ։ Ապրիս, Ալին։ Ապրիս։ Ձմերուկ։ Ձմերուկ, լուսիկին պէս։ Լուսիկին պէս, առանց կուտի կամ կուտով։ Ցտեսութիւն, Ալին։ Յուսով եմ կը յաղթես, եթէ ոչ, գալ կիրակի ալ կը մասնակցիս։ Այո։ Մեծ հայրիկ հիմա ինծի մեծ մէկը գրած է։ Այո։ Ամենասիրած պտուղս քիվի է։ Ես մտիկ կ'ընեմ քեզի, մեծ է։ Շատ լաւ, ուրեմն։ Բարեւ, Գրեյս։ Գրեյս է անունը։ Ուրեմն, հիմա voice մը հասած է մեզի, լսենք։ Հիմա լուսիկ եմ, հիմա մտիկ կ'ընեմ, որ լսէ, որ պտուղներու մասին խօսէք, ես խնձորը շատ կը սիրեմ։ Ուրեմն Քրիստը խնձորը շատ կը սիրէ։ Բայց Քրիստ, հաճիս ինծի մականունդ կ'ըսե՞ս։ Ուրիշ հեռաձայն ունինք։ Ալօ։ Ալօ։ Հեռաձայն։ Ալօ, ո՞վ է մեզի հետ խօսողը։ Ո՞վ է։ Ալօ, ալօ։ Ալօ, տեսեք, հեռաձայնը առնենք, ալօ։ Բարև։ Ո՞վ է հետս խօսողը։ Բալիկ։ Բալիկ Յալքըզեան, ինչպէ՞ս ես, Բալօ։ Լաւ եմ։ Ես երեկ տեսայ քու վիդեոներդ, շատ լաւ պարեցիր։ Բալիկ ինչեան է։ Յալքըզեան։ Այո։ Շատ, շատ լաւ պարեցիր, ապրիս։ Շատ գեղեցիկ հագուստ մըն ալ հագած էիր։ Ո՞ւր տեսար դուն, Բալիկը։ Վիդեոները տեսայ, մեծ հայրիկ։ Ուրեմն, Բալիկ, դուն պտուղ ուտել կը սիրե՞ս։ Բալիկ։ Ալօ։ Պտուղ ուտել կը սիրե՞ս։ Խնձոր կը սիրեմ։ Խնձոր, ուրիշ։ Քանի որ ինծի աշխոյժ կը ձգէ։ Ապրիս։ Ապրիս։ Ուրիշ ի՞նչ կը սիրես։ Ո՞ր պտուղը։ Բանան։ Բանան։ Ուրեմն այսօր մեծամասնութիւն խնձոր եւ բանան է։ Բանան կը սիրեն, այո։ Հետաքրքրական, մենք ալ սորվինք աս մէկը։ Բալիկ, քեզի, այո։ Այո։ Այո, ըսէ։ Անուշ, fruit salad եւ juice։ Ապրիս, ապրիս։ Ապրիս, Բալօ։ Յուսանք դուն կը շահիս այսօր։ Յուսանք կը շահիս, բայց եթէ չշահիս, մի նեղուիր, գալ կիրակի ետ նորէն կը մասնակցիս։ Դարձեալ կը մասնակցիս եւ կը շահիս, յուսանք։ Ցտեսութիւն։ Ցտեսութիւն։ Ուրիշ հեռաձայն։ Ալօ։ Ես ունիմ հեռաձայն, ես ունիմ։ Ալօ։ Ալօ, ալօ։ Քայոն եւ Քեյթ։ Ալօ։ Ո՞վ է։ Գալին եւ Լիանան։ Գալին եւ Լիանան։ Լիանա Շամմասեան։ Այո։ Գալի եւ Գալի, մականունդ ի՞նչ է։ Գալի Դավիթեան։ Գալի Դավիթեան եւ Լիանա Շամմասեան։ Գալի, ըսէ մեզի տեսնենք, ամենասիրած պտուղդ ի՞նչն է։ Իմ ամենասիրած պտուղս ելակ է։ Յամ, ես ալ շատ կը սիրեմ։ Լիանա, դուն ո՞ր պտուղը կը սիրես։ Խնձոր։ Խնձոր, ի՞նչ գոյն խնձոր, կարմիր կամ կանաչ։ Կարմիր։ Կարմիր։ Եւ Գալի, ի՞նչ տեսակ, ի՞նչ կրնանք ընել պտուղներով։ Կրնանք անուշ շինել։ Այո։ Կրնանք օճառակ շինել։ Շատ ապրիս։ Լիանա, դուն այդ պտուղներուն օճառակը կը խմե՞ս, հիւթը, այսինքն juice-ը։ Ամենաշատ ո՞ր հիւթը կը սիրես, ո՞ր juice-ը։ Նարինջ։ Նարինջ։ Նարինջը, մեծ հայրիկի Շատ ապրիք, Լիանա եւ Գալի, յուսամ կը յաղթէք։ Ապրիս։ Կը տեսնուինք։ Կը տեսնուինք։ Ցտեսութիւն։ Ուրիշ հեռաձայն ունինք, ալօ, ընկեր, մեծ հայրիկ, մեր ընկերները, Քրիստ Զարէ Սաքայան։ Քիչ առաջ Քրիստ գրեցինք։ Քրիստ գրեցինք, այո։ Այո, Սաքայան։ Ալօ։ Պիտի խնդրենք մեզի ուղղակի հեռախօսէն մտիկ ընէք։ Հա՞։ Ալօ, ընդհատուած է։ Լաւ, ալօ։ Ալօ։ Ո՞վ է մեզի հետ խօսողը։ Սելան։ Սելա, ինչպէ՞ս ես։ Լաւ եմ։ Սելա Դարբինեան։ Այո։ Մեծ հայրիկ, ես գիտես, այսօր առտու Սելային տեսայ, ուրիշ տարեդարձի էի առտու, եւ ինքն ալ եկած էր, ինչ բաներ ըրինք, մազերը հիւսեցինք։ Ինչպէ՞ս տեսաւ Սելան առտու, ես ալ առտու տեսայ Սելային։ Եկեղեցի եկած էր։ Շատ ուրախ ես, ուրախ էիր։ Այո։ Ես քեզի շատ կարօտցած էի։ Ես ալ քեզի շատ։ Ես ալ քեզի շատ կը սիրեմ։ Սելա, քու ամենասիրած պտուղդ ի՞նչ է։ Ես, նարնջակ։ Նարինջ։ Նարինջ, մեծ հայրիկին պէս։ Խնձոր։ Եւ խնձոր, ի՞նչ գոյն։ Կանաչ։ Կանաչ, ես ալ կանաչը կը սիրեմ։ Լաւ, ապրիս, ապրիս։ Սելա, եւ այդ պտուղներով ի՞նչ կրնանք ընել, օրինակ։ Անուշ եւ կը թրջնենք պտուղները։ Ապրիս, ապրիս, Սելա։ Ցտեսութիւն, Սելա։ Օր մը միասին կը համտեսենք, կ'ուզե՞ս։ Այո։ Շատ ապրիս։ Ցտեսութիւն, յուսով եմ կը յաղթես, բայց եթէ ոչ, մի նեղուիր։ Չէ, չէ, չի նեղուիր Սելան։ Գալ կիրակի նորէն կը մասնակցիս, չէ՞։ Այո։ Ցտեսութիւն, Սելա, bye, պաչիկ կը ղրկեմ քեզի։ Ուրիշ հեռաձայն, ալօ։ Ա, ընդհատուած է։ Մենք հեռաձայն ունինք։ Ուրեմն Լուսիկ աղջիկս։ Մեծ հայրիկ, չհասայ, ուրիշ հեռաձայն։ Ժամ եւս։ Ալօ։ Ալօ։ Ո՞վ է մեզի հետ խօսողը։ Գայել եմ, Գայել Միքայէլեանը։ Գայել Միքայէլեան, Գայել։ Ամենասիրած պտուղդ ի՞նչ է։ Քարազ է։ Այսինքն՝ կերազ։ Եւ այդ պտուղ, կերազ, կերազ կը սիրեմ, կերազ։ Ահա։ Եւ այդ պտուղներով ի՞նչ կրնանք ընել։ Կրնանք փայ շինել։ Այո։ Եւ անուշ։ Ապրիս։ Եթէ շինես մեզի հրամցուր։ Մենք համի կը նայինք։ Շատ ապրիս։ Կարծեմ քոյրիկներդ ալ պիտի խօսին, կ'ըսեն։ Այո։ Ի՞նչ անունը։ Թող խօսին։ Ի՞նչ է իրենց անունը։ Տուր հեռաձայնը, թող խօսին։ Ալօ։ Աննա Մարիա, Աննա։ Աննա Մարիա։ Ալօ։ Ալօ։ Ո՞վ է։ Ամա, ես եմ։ Աննա Մարիա, Ժաներ։ Աննա Մարիա, մականունդ ի՞նչ է։ Քրոջը մականունը ի՞նչ է։ Միքայէլեան։ Աննա Մարիա, ամենասիրած պտուղդ ո՞ր պտուղն է։ Ֆրեզ։ Այսինքն հայերէնով ելակ, չէ՞։ Ըսէ ելակ։ Այո, ելակ։ Կարմիր ելակ կամ ճերմակ ելակ, երկու գոյն կայ։ Շատ ապրիս։ Ցտեսութիւն։ Bye, Աննա, յուսամ կը յաղթես։ Եթէ ոչ, մի նեղուիր, գալ կիրակի ալ կը մասնակցիս։ Okay։ Ապրիս։ Պաչիկ կը ղրկեմ ձեզի։ Քեզի եւ Գայելին։ Մենք ալ ձեզի։ Ուրեմն տեսնենք, տեսնենք, տեսնեմ, տեսնեմ։ Ուրիշ հեռաձայն կայ։ Ա, շատ հեռաձայններ եկած է։ Մեծ հայրիկ, մեր ընկերները այսպէս մեզի շատ նամակներ գրած են։ Որ ամէնն ալ պիտի լսեն, մտիկ ընեն եւ պառկին վերջը։ Ալօ։ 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 Ալօ, Լուսի։ Ա, Կայան եւ Քեյթը։ Ինչպէ՞ս էք։ Լաւ ենք։ Ահա։ Ուրեմն ձեր ամենասիրած պտուղը ի՞նչ է։ Ելակ։ Ելակ, ես ալ ելակ շատ կը սիրեմ։ Եւ ի՞նչ կրնանք ընել ելակով։ Կրնանք չորցնել։ Ապրիք եւ անուշ ընել, շատ ապրիք։ Ուրեմն ձեր հետը դպրոց կը տանի՞ք պտուղ։ Այո, ձեր հետ դպրոց պտուղ կը տանի՞ք։ Այո։ Շատ ապրիք։ Շատ լաւ։ Ի՞նչ կը տանիք, օրինակ, դպրոց պտուղ։ Խնձոր։ Եւ բանան։ Այո։ Շատ ապրիք։ Մենք ալ գոց սորվեցանք։ Ցտեսութիւն։ Ցտեսութիւն։ Պաչիկ կը ղրկենք ձեզի։ Մեծ հայրիկ, գիտես ինծի ո՞վ կը հեռաձայնէ։ Ո՞վ կը հեռաձայնէ։ Գիտցիր, ընկերներ, գիտցէք ո՞վ ինծի կը հեռաձայնէ։ Գաբօ Գաբիկը։ Գաբօ Գաբիկը։ Գաբօ Գաբիկը ինծի կը հեռաձայնէ։ Գաբօ Գաբիկ, վաղը կանուխէն դպրոց ունիս։ Հա, Գաբօ Գաբիկը տեսնենք որ պտուղը շատ կը սիրէ։ Տեսնենք։ Գաբօ Գաբիկ, ալօ։ Գաբօ Գաբիկ։ Կրեկոս, Գաբօ Գաբիկ։ Ա՞։ Գաբօ Գաբիկ։ Գաբիկ։ Այո։ Ա, Գաբօ Գաբիկ։ Գաբօ Գաբիկ, քովդ Բինգոն կայ, շունիկի ձայն կայ։ Այո, Բինգոն հետս է։ Ա, բարեւ Բինգո, ըսենք, բարեւ Բինգո։ Գաբօ Գաբիկ, ես կ'ուզեմ գիտնալ, մենք այսօր պտուղներու մասին կը խօսէինք։ Կ'ուզէինք գիտնալ, քու ամենասիրած պտուղդ ի՞նչ է։ Լուսիկ, իմ ամենէն սիրած պտուղս բանան է։ Ա, այսօր բանան։ Բանան շատ կը սիրէ։ Իսկ Բինգոն ի՞նչ կը սիրէ։ Շունիկը։ Բինգոն շատ կը սիրէ, ամէն ինչ կ'ուտէ։ Ա, օրինակ։ Շատ կերակուր կը սիրէ, ամէն ինչ կ'ուտէ։ Ա, ամէն ինչ կ'ուտէ։ Գաբօ Գաբիկ։ Այո։ Գաբօ Գաբիկ։ Բարեւ, մեծ հայրիկ։ Բարեւ, Գաբօ Գաբիկ, մաման ինչպէ՞ս կը հասնէ քեզի բանանները, այդքան բանան ո՞րչափ, ինչպէ՞ս կրնայ։ Չի հասնիր, այդչափ ալ չի հասնիր, որ բանաններս վերջացան։ Լաւ, ես խորհուրդ մը կու տամ, բանանի ծառ մը ցանեցէք տունը, բալկոնը։ Մեծ հայրիկ, գիտես, անցեալ տարի փոքրիկի մը տունը գացինք ես եւ Գաբօ Գաբիկը, եւ Կաղանդ էր, եւ այդ փոքրիկը Գաբօ Գաբիկին լեցուն բանան տուած էր, այդքան, այդքան, այդքան։ Հիմա նկարը ցոյց կու տամ։ Գաբօ Գաբիկ, Բինգոյին ալ բարեւ ըսէ մեր կողմէն։ Հասան։ Ցտեսութիւն, Գաբօ Գաբիկ եւ Բինգո։ Ցտեսութիւն։ Ա, այս ինչպէս ու կ'ընէ։ Ցտեսութիւն։ Ասի չավր բան, ապրիս։ Մեծ հայրիկ, ես իմ ամենասիրած ընկերս Գաբօ Գաբիկն է եւ Ծաղրածուն, շատ կը սիրեմ իրենց։ Իմ ընկերներս են։ Ես ալ, ես ալ շատ կը սիրեմ, մանաւանդ որ Գաբօ Գաբիկ երբ որ քննութիւն պիտի տայ, այդ օրը գաբիկութիւնը կը բռնէ։ Ուրեմն, ընկերներ, յիշեցնենք, այսօր մենք խօսեցանք պտուղներու մասին եւ դուք կրնայիք ըսել ձեր ամենասիրած պտուղը եւ առիթ պիտի ունենայիք շահելու տոմս մը, որպէսզի երթաք Trioland Playground Ֆանարի մէջ եւ խաղաք։ Այնտեղ կան օրօրոցներ, թրամպոլիններ, գնդակներ, zipline, ուրիշ, ուրիշ, ինչեր, ինչեր, շատ, շատ խաղեր կան։ Կրնաք երթալ եւ շատ հաճելի ժամանակ անցնել։ Քիչ ետք մենք անուն մը պիտի ընտրենք եւ այսպէս պիտի քաշենք եւ պիտի տեսնենք ով է։ Ով պիտի ըլլայ բախտաւորը։ Բայց մեծ հայրիկ, ես յոգնեցայ խօսելէն, երգ մը ընտրենք։ Լսենք, բայց նախքան ըսեմ, աղջիկս, նայ, գալ շաբաթ նուէրը ինչ պիտի ըլլայ, գիտես։ Ի՞նչ։ Միայն քեզի։ Միայն քեզի նուէր պիտի ըլլայ, եթէ շահիս։ Ինծի՞։ Այո, Ամերիկա կ'երթաս, պարոն Զաքարեանին քով, որպէս քեզի առանց կուռի ձմերուկ համտեսես։ Ինչ լաւ, շատ կը սիրեմ այդ։ Բայց եթէ գիտնաս հարցումը, քեզի հարցում պիտի հարցնեմ, գալ շաբաթ, գալ կիրակի օրը, եւ այն ատեն եթէ գիտցար, այն ատեն դուն շահած կ'ըլլաս դէպի Ամերիկա։ Շատ լաւ։ Ուրեմն եկէք լսենք երգը։ Դեղին սեւ գոյնով մեղուն էր, դըզ, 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 դըզ։ Ծաղիկէ ծաղիկ կը թռչին, այ այսպէս, այ այսպէս։ Ուրախ զուարթ երգ մը կ'երգեն, դըզ, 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 դըզ։ Ու համեղ մեղր կը շինեն, յամ, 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 յամ։ Պէտք չէ ծաղիկները քաղենք, ոչ, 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 ոչ։ Ու մեղուները անօթի ձգենք, չէ, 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 չէ։ Դեղին սեւ գոյնով մեղուն էր, դըզ, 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 դըզ։ Ծաղիկէ ծաղիկ կը թռչին, այ այսպէս, այ այսպէս։ Little bees singing all around, dız, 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 dız. Dancing, laughing all together, ha, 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 ha. Don't you pick all the flowers, no, no. Ուրեմն, մենք վերադարձանք։ Ընկերները մեզի կը սպասեն անհամբեր, վստահ եմ, վստահ եմ։ Մեծ հայրիկ, փակելու համար, որովհետև արդեն միայն մնաց 10 վայրկյան, մեր ընկերներուն պիտի տանք, մեր ընկերներուն առիթ 4 վայրկյան եւս պիտի տանք, որպեսզի կարողանան հեռաձայնել։ Եթե հեռաձայնել, այո։ Ընկերներ, եթե մեզի նոր միացաք, մենք այսօրվան մեր հարցումն է, ինչ որ պտուղը շատ կը սիրես եւ ինչու։ Եւ ինչ կրնանք այդ Եւ այդ պտուղով ինչ կրնանք օգտուիլ, ինչ տեսակի կրնանք գործածել, այսինքն որպեսզի ուտենք, համտեսենք։ Շատ լաւ։ Եւ մեր հեռաձայնի թիւերն են 01 245 250, կը կրկնեմ, 01 245 250 կամ 71 74 86 51, եւ առիթը պիտի ունենայ շահողը, որպեսզի երթայ Տրիոլենտ Ֆանար playground-ը, որպեսզի երթայ եւ խաղայ, շատ հաճելի ժամանակ անցնէ։ Մեծ հայրիկ, կ'ըսես, արդեօք Կապօ Կապիկը կը հաղթէ նուէրը։ Կապօ Կապիկը չեմ գիտեր, եթէ անունը եթէ ելաւ, կ'ըսէ, բայց անունը վնասաւոր կ'ելլենք մենք։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ լման պարտէզ մը պէտք է տանինք իրեն, որպեսզի պանան ուտէ, չէ՞։ Այո։ Մեծ հայրիկ, վնաս չունի, վնաս չունի, մենք ոյ մէկ հարց Քեզի անակնկալ ունիմ, մեծ հայրիկ։ Գալ շաբաթ օր չէ, գալ կիրակի օր չէ, գալ միւս կիրակի, այո, թերեւս Կապօ Կապիկը մեզի հետ ըլլայ։ Այո, թերեւս։ Ուրեմն, որովհետեւ Կաղանդ պապան սկսաւ մօտենալ, չէ՞։ Բան մը կայ, ուրեմն, բան մը կայ։ Մեծ հայրիկ, հարցում ունիմ, Կաղանդ պապուկը ե՞րբ պիտի գայ։ Կաղանդ պապուկը արդէն մօտեցաւ։ Մեր յայտագրին ե՞րբ պիտի գայ։ Կրնա՞յ դեկտեմբերին այս ամբողջ կիրակիները գայ։ Այո, պիտի գայ, եւ հոս հիմա տուն մը ունի, շատ գեղեցիկ տուն մը շինած է, պատրաստած է իրեն համար, նոյնիսկ կրնայ սալոն գալ իրեն դիմաւորել։ Ընկերներ, պէտք է այցելենք այդ տունը, չէ՞։ Այո, շատ գեղեցիկ տուն է։ Ինչու չէ, այդ մէկ կիրակին այնտեղէն լայվ կ'ելլենք։ Շատ լաւ, շատ հետաքրքրական է, շատ աղուոր տուն մը պատրաստած է Կաղանդ պապուկը։ Ուրեմն, ընկերներ, Կաղանդ պապուկը, այսինքն մեծ հայրիկին զոյգն է, եղբայրն է, եղբայր են, տուն մը հիմա կը պատրաստէ, պատրաստած է, պատրաստած է արդէն։ Պատրաստած է արդէն, պատրաստ է։ Շատ գեղեցիկ, լուսաւոր, շատ, շատ աղուոր։ Եւ Կաղանդին բոլորս միասին այնտեղ պիտի երթանք, յայտագիր պիտի տանք եւ նուէրներ պիտի երթան։ Կաղանդի առաջ, դեկտեմբեր ամիսը։ Շատ լաւ։ Ուրեմն կը համաձայնինք, որ կիրակին։ Շատ լաւ։ Կը համաձայնինք, քանի մը կիրակի անդէն կ'ելլենք, վնաս չունի, ապետ։ Ուրիշ պատասխանող մը կայ, լսենք։ Տեսնենք։ Ես քիչ առաջ, բարեւ Լուսիկ, ես քիչ առաջ հետդ էի, ես խնձորի հիւթը կը սիրեմ։ Ա, Լեոնը, Լեոն Ղազար։ Լեոնն ալ քիչ առաջ տարեդարձի եկած էր։ Եւ իրեն տեսայ, Լեոն, ինչպէ՞ս ես, պաչիկ քեզի։ Լեոն Ղազար։ Տեսնենք, եթէ պիտի շահի, անունը աւելցուցինք։ Մեր ընկերները բոլոր գրեթէ պտուղ կը սիրեն։ Այո։ Որովհետեւ ես շատ տեսած եմ երբ պզիկներ, որ պտուղ չեն ուզեր ուտել։ Ոչ, բոլորը կը սիրեն։ Մեր ընկերները կը սիրեն։ Մեր ընկերները շատ լաւ դաստիարակուած են, ապրիք։ Ուրեմն, ընկերներ, մեկ վայրկեան մնաց։ Տակաւին առիթ ունիք պատասխանելու։ Կը կրկնեմ թիւերը՝ 71 74 86 51։ Վերջին մեկ հեռաձայնը։ Վերջին հեռաձայնը եթէ ստանանք, Ահա, մեկ վայրկեան կայ։ Բախտաւոր կ'ըլլայ, մեկ վայրկեան։ Ուրեմն, մեծ հայրիկ, Տրիոլենտ, այո, խաղավայր է, այնտեղ շատ տեսակի խաղալ, ուտելիք կայ, աղջիկս, ուտելիք կայ։ Կայ, կարծեմ։ Պէտք է որ։ Չէ, վստահ եղիր, որպեսզի եթէ կայ, ես գամ։ Ուրեմն, ընկերներ, մեծ հայրիկ, ես երէկ վիդեօ մը տեսայ, Համազգայինի պարախումբը ելոյթ մը ունեցան, եւ իսկապէս կ'ուզեմ շնորհաւորել բոլոր այդ փոքրիկներուն, որոնք պարեցին, որովհետեւ ես վիդեոները տեսայ, դիտեցի եւ շատ լաւ պարեր պատրաստած էին, եւ ծափ մը կ'արժեն։ Կ'արժէ անշուշտ, եւ իրենց պարուսոյցը։ Այո, պարոն Կարէնը եւ օրիորդ Ժակլինը։ Իրապէս հիանալի։ Շատ լաւ բան մը պատրաստուած էր, իսկապէս շատ ուրախ էի։ Կ'ուզէի անձամբ երթալ դիտել, բայց չկարողացայ ներկայ գտնուիլ։ Լաւ, երբ որ առիթ մը կայ, դուք կ'երթաս, ոչ ասիկա, բայց նորէն Այո, այո։ Բայց անպայման կ'երթաս։ Գիտես, մեծ հայրիկ, որովհետեւ շաբաթ օրով քիչ մը դժուար կ'ըլլայ, ես ալ գործ ունիմ, տարեդարձներ ունիմ, չեմ հասնիր։ Այդ Nutcracker-ին օրն ալ ես կարծեմ, կարծեմ անճար պիտի ըլլամ, կարծեմ այդ թուականին, 20, 21։ Չէ, ինքը, 20 եւ 21 դեկտեմբեր։ Այո։ Այո։ Տեսնենք, տեսնենք, նայենք ինչ կը պատահի։ Յուսամ կը կարողանամ։ Վերջին հեռաձայնը, վերջին, վերջին, վերջին։ Տեսնենք, ով է։ Ալո։ Ալո։ Ո՞վ է մեզի հետ խօսողը։ Նորա Ֆերզն է, հարցում ունիմ։ Այո։ Ամէն մէկ խնձոր սիրեցին։ Այո։ Այո։ Ալո։ Այո, ըսէ Սերժ։ Ամէն մէկ խնձոր շատ կը սիրեն կոր։ Այո, բոլորը խնձոր կը սիրեն։ Դուն ի՞նչ կը սիրես։ Իսկ դուն ի՞նչ կը սիրես։ Ձմերուկ ամենը։ Ձմերուկ, Լուսիկին պէս։ Բայց անունը ի՞նչ է։ Ինքը արդէն մասնակցած է։ Մասնակցած էր, այո։ Ուզեց, այո։ Ահա, կուտով կամ առանց կուտի։ Առանց կուտի, քանի որ Լուսիկն է, հապա, քանի որ Ապրիս, Սերժ։ Դուն հարցում պիտի հարցնես մեզի։ Այո։ Ի՞նչ ըսիր, չկարողացայ լսել քեզի։ Չեմ լսեր։ Ուրեմն քեզ հետ Ամերիկա պիտի երթայ, քանի որ առանց կուտի ձմերուկ կ'ուզէ։ Այո, այո, այո։ Այո, ինքն ալ ձմերուկ կը սիրէ։ Ապրիս, Սերժ, ցտեսութիւն։ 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 Մեր վերջին գիտես, աղջիկս, ասքան պտուղներ անուն տրուեցաւ, այո։ Պտուղ մը կայ, որ ատ ալ շատ օգտակար է, որ բնաւ անուն չտրուեցաւ խեղճը։ Ի՞նչն է։ Նարինջին բարեկամ է։ Մանտարին։ Մանտարինս։ Մեծ հայրիկ, ձայնի հաղորդավարին ուրիշ հարցում ունիմ։ Հիմա որ դուն ամբողջ, ըսենք, օրը Վանայ Ձայն երգերը պիտի դնես, վստահ հետդ ուտելիք ալ կը բերես։ Այսօր պտուղ բերած էիր հետդ։ Ա, սխալ, չէ՞։ Դժբախտաբար։ Ուրեմն գալ անգամ մենք իրեն ելակ կը բերենք միասին, չէ՞։ Այո։ Կապուկապիկը հետը պանան կը բերէ։ Քիչ մը այսպէս տեսականի կ'ընենք։ Ելակը, պանանը իրար կը խառնենք, այսպէս կոկտեյլ կ'ընենք։ Մեծ հայրիկ, հիմա այս թուղթերը լաւ պիտի փակեմ, որով բաց մոռցած ես։ Կրնանք անունը տեսնել, եթէ ուզենք։ Մէկ հատ այսպէս փակէ։ Ահաւասիկ, անգամ եւս։ Որպէսզի չկարողանանք անունը տեսնել։ Այո։ Տեսնենք, որու անունը պիտի ընտրենք այսօր։ Ընկերներ, յիշեցնեմ, եթէ այսօր ձեր անունը չելլէ, չենք նեղուիր, որովհետեւ գալ կիրակի դարձեալ առիթ ունինք մասնակցելու։ Տեսնենք ով է այսօրուայ բախտաւորը։ Ես, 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 ես։ Ես թափեմ, ահա, դուն խառնէ։ Ես խառնեցի, ահաւասիկ, դու ալ խառնէ։ Ես ալ խառնեմ։ Այո։ Մէկ հատ եւս պիտի խառնենք։ Մէկ հատ եւս, մեծ հայրիկ, դուն ալ։ Վերջին անգամ, ահաւասիկ, բոլորը մէկ։ Եւ դուն աչքդ գոց փակ, ապրիս։ Լաւ, հիմա մեր ձայնի հաղորդավար Էնտրուն, ի՞նչ կը զատես, ձախը կամ աջ։ Ձախը ընտրեց։ Մեզի ի՞նչ։ Տեսնենք։ Մեր ձայնի հաղորդավար Էնտրուն էր։ Տեսնենք, թէ ով է այսօրուայ մեր բախտաւորը պատրաստ, ուշադիր եղէք, պատրաստ, լաւ լսեցէք, ականջը լաւ բացէք, տեսնենք, թէ ով է։ Գայել Միքայէլեան։ Գայել Միքայէլեան։ Գայել Միքայէլեան, տոմս շահեցար, որպէսզի երթաս Տրիոլանտ խաղաս։ Գայել Միքայէլեան, շնորհաւոր ըլլայ, Գայել Միքայէլեան։ Կրնաս երթալ Տրիոլանտ եւ շատ հաճելի ժամեր անցընել, բայց կարծեմ քիչ մը մեծ է, բայց տրամպոլին, զիպլայն, ասանկ բաներ ալ կան, կարելի է, կարելի է խաղալ։ Շնորհաւոր ըլլայ, կը կրկնեմ, Գայել Միքայէլեան։ Կրնանք իմ կամերայովս ցոյց ալ տալ, որպէսզի վստահ ըլլաք անունէն։ Աւելի մօտեցնենք, այո, Գայել Միքայէլեան, դուն ուրեմն կը շահիս այս շաբթուան նուէրը։ Այո։ Շնորհաւոր ըլլայ, Գայել։ Շնորհաւոր ըլլայ, Գայել։ Ուրեմն, ընկերներ, եթէ դուք առիթը չունեցաք շահելու, մի նեղուիք, գալ կիրակի, միւս կիրակի, միւս կիրակի, միւս կիրակի, միւս կիրակի։ Միշտ կայ, ամէն կիրակի մենք նուէրներու թռչուն ունինք։ Մանաւանդ Կաղանդի ամիսը, Կաղանդի ամիսը ամէն մէկ կիրակի շատ նուէրներ կան, ոչ թէ միայն մէկ հատ։ Կաղանդ պապայի ներկայութեան։ Այո, Կաղանդ պապուկը այս տարի շատ նուէրներ պատրաստած է ձեզի եւ իսկապէս շատ հաճելի լայվեր պիտի ունենանք։ Մնացէք մեզի հետ, որովհետեւ այդ ընկերներ, որ միշտ կը մասնակցին, դեկտեմբերին յատուկ մեր ստուդիոյէն ներս պիտի գան, որպէսզի իրենց նուէրները հոս ստանան։ Անշուշտ։ Ուրեմն, ընկերներ, մենք ձեզի շատ կը սիրենք։ Հիմա պէտք է երթաք, պատրաստէք պայուսակը, պատրաստուինք, մեր ակռաները խոզանակենք, վրձինենք, այսինքն։ Եթէ բան մը կերած չէք տակաւին, կերէք։ Վստահ կերած են, մեծ հայրիկ, վստահ, վստահ, այո։ Այո։ Եւ վստահ լոգցած են, մաքուր են, այսպէս մեր մազերը կը կոկենք, կը հիւսենք կամ չեմ գիտեր ինչ կ'ընենք, կը սանտրենք եւ կը քնանանք, որպէսզի վաղը դպրոց երթանք եւ եթէ տակաւին դասերը չենք վերաքաղած, շուտ մը կը բանանք, կը կարդանք, ինչ որ կարդալիք ունինք, եթէ, այո, եթէ ըսենք ուղղագրութիւն ունինք, մէկ հատ կը կարդանք, այսպէս կը փորձենք գրել, յետոյ կը փակենք եւ կ'երթանք կը քնանանք։ Ժամանակ չանցնէք, երազի մէջ ալ մեզի մի կանչէք, մենք ալ պիտի քնանանք։ Ձեզի կը մաղթենք անուշ քուն, բարի երազ։ Գայել Միքայէլեան, մեզի հետ կապուիր, որպէսզի քու տոմսդ ստանաս եւ երթաս շատ հաճելի ժամանակ անցնես։ Մեծ հայրիկ, կը հանդիպինք գալ կիրակի ժամը քանի՞ին։ Ժամը 7-ին, աղջիկս, չուշանաս։ 7-ին։ Ժամը 7-ին։ Ընկերներ, մի մոռնաք, ժամը 6-էն 7-ը դաս կ'ընենք, կը վերաքաղենք, 7-էն 8-ը մեծ հայրիկ եւ Լուսիկ, 8-ին կը քնանանք։ Մենք հիմա ձեզի առիթ պիտի տանք, որպէսզի քնանաք, կը հանդիպինք գալ կիրակի ժամը 7-ին։ Իսկ մենք բոլոր մեր բարեկամներուն, անոնք, որոնք մեզ կը լսեն, մեզ կը դիտեն, մանաւանդ պարոն Զաքարեանին ալ բարեւներս փոխանցենք եւ ըսենք ցտեսութիւն։ Ցտեսութիւն, ընկերներ, ձեզի շատ կը սիրեմ, կը տեսնուինք ամէն կիրակի ժամը 7-ին, միայն, միայն Վանայ Ձայնէն։ Ցտեսութիւն։ Մեծ հայրիկ, մեծ հայրիկ, ո՞ւր ես։ Այո, Լուսիկ, հոս եմ։ Ես հասայ, փոքրիկներ, ես հասայ, անգին Լուսիկ։